Mrs. Wall. Food was delicious, and I wanna thank you. I'm so sorry for the inconvenience, but I think it's time for me to leave now. First smart thing you've said all night. I hate you. You know what? I do. Yes. I love this country so much. And I don't like borders. I think that they just tell you you belong there and I belong here, and I think the world is just one and God created just one world, and maybe I'm just a dreamer, but if we would treat each other just like brothers and sisters, I think that the world would be much better. And it would be more friendly. Should I take off my shirt? Come on, man. More of what he said. Kevin. Desafortunadamente, no es... Right along, too. No estás listo. Me volví loco. ¿Qué quieres que haga? Te amo, te adoro, sí. Me volví loco al verte con esas flores. Te quiero un chico. Eso quiero que lo sepas. Métete en la cabeza. Te quiero un chico. Eres mi mujer. Gracias por recibirme, señor Marín. Vengo por lo del faltante de mi caja. Mira, a mí me da mucha pena. Yo no quiero que usted piense que yo me lo robé. No, para nada. Jamás pensaría eso. Nada más te mandé llamar porque quiero que solucionemos el malentendido y que todos quedemos conformes. Pues, ya le dije que yo lo puedo pagar. Me lo puede descontar del sueldo, poco a poco. ¿Para qué vamos a tocar tu sueldo, chula? Si mira nada más, tú tienes con qué pagar. Oiga, ¿qué le pasa? ¿Qué le pasa? ¡Quítese! ¡Quítese! ¡Ah, Arjega, eh! Pues tú te lo pierdes. ¿Pero sabes qué? ¡Órale! Agarras tus triques y a ch... ¡Madre! ¡Vieja mugrosa esta! ¡Hombre!